Innar rajula, saongghuna pasèra orèng lakè', la ya'malu. Panèka ètèna alako rajul awil mar'ata otabâ orèng binè' la ta'mala, mon binè' lakè'. Bi ta'atillahi, kalabân ata'at dâ' ka ajunan Allah Ta'ala, sittina sanatan, è dâlem 60 ara-ara taon. Tsumma yahduruhumal mautu, maka karè-karè hadir huma dâ' ka kaduwâna orèng lakè' bân rèng binè', al mautu ponapa patè, para' matè. Fayadarrani fil wasiyati, maka mamodarat pasèra kaduwâna rèng lakè' rèng binè', fil wasiyati, è dâlem wasiyat. Fatajibu, maka wajib alaihi, lahuma, ing attas kaduwâna rèng lakè' rèng binè', annaru, ponapa apa, Allah. Bâdâ orèng, dhâbuna Rasulullah, alako ibadat abu-ambu 60 taon. Lakè' bâdâ sè binè'. 60 taon ini saomorra umat Nabi Muhammad biyasana kan 60. Pas matè, sabellum matè nèka awasiyat, wasiyat mamodarat dâ' ka ahli waris. Contona mamodarat, tang ana' wa' towa'an jâ bi' sèngko' èberri'ina pèssèna kabbhi saompamana 100 juta. Èberri'ina 90 juta, kabbhi sè laèn la cokop sajutaan. Dâri 10 juta, 10 jutana èkampolè nè. 10 jutana. Ah, nèka wasiyat. Manabi pan marè, manabi èto'om ghi' odi' nèka, è dâlem mazhab Syafi'i, sonnat kaangghuy mapadâ. Manabi èto'om ghi' odi'. Manabi la matè, ya wasiyat. Ko' mon matè, Cong, sè wa' towa'an ngala' 90. Sè 10 jiyâ kampolè nè kasangaè sajuta nèbâng. Oh, ini sajuta nèbâng 10, berarti ya sanang 11 kabbhi. Ah, nèka termasuk yadurrani fil wasiyah. Otabâ niyat hirman. Arowa jhâ' berri'. Pegghel engko', jhâ' iyâ. Ana' engkakè jiyâ pagghun. Pagghun rèma wasiyat. Mon èto'om ghi' odi', ka'dinto. È dâlem mazhab Syafi'i sonnat, kan èkawaris bhâkal bâdâ sè akon dâri ana', mon ta' padâ. Engko' berarti termasuk èberri' sè sakonè' bi' bângaseppo. Mon dâ' iyâ engko' akona, iyâ ta' ollè, dhusa bân. Kèng rèng seppona èpakènga, mon ana' èberri'â sakonè', ta' èberri'â sakalè, jhâ' sampè' uququl walidai. Jhâ' sampè'. La ta' kèra matè bi' masalah jiyâ, maksud. Ta' kèra matè bi' masalah. Bahkan sè palèng bânnya' makala, ka'dinto sè palèng èkamora. Nèka sè biyasa. Sè makala, ayo, ceng, ceng, ceng. La makala, apa? Ibarat adâ' mungkin anu, makala. Iyâ, mara dâ' remma sè anu, kakè ngala' bârâmpa sompamana la ceng-keceng bab nganè. Èkamora. Termasuk wasiyat akadhi ka'dinto, "Ojo andi' otang ka sèngko'," padahal ta' andi' otang. Iyâ, termasuk nè. Wasiyat sè mamodarat ka orèng laèn. Jadi, ya, wasiyat ka'dinto pada dasarnya di antara faidana istidraku ma fatahu minal khairat fi hayati. Nyosollaghi parkara sè ta' èkaollè ghi' odi' ghus-bhâghus, coma lè bisa. Engko' mon matè dâ' iyâ, makalowar zakat, makalowar sedekah, ya, dâ' ka pondhuk, dâ' ka masjid. Sekian, 1 juta, 2 juta. Bâdâ orèng awasiyat è Madhurâ'ân. "Engko', Cong, mon matè, Cong, lagghi' makè tahlilan, Cong, tatangghâ jhâ' onjhâng, Cong. Sampèyan matè tang pegghel, Cong." Ya, waduh. Nèka maksodda jhâ' sampè' wasiyat ka'dinto nyebabaghi modarat. Innar rajula, saongghuna pasèra orèng lakè', la yatakallamu bil kalimati, panèka yaktèna ngoca' rajul kalabân kalimat, la yara bihi ba'san, ta' ngolatè rajul biha kalabân kalimat ba'san dâ' ka kajhubâ'ân. Yani anyangka bânnè dhusa, dhâni. Anyangka bânnè dhusa. Yahwi biha sab'ina kharifan finnar. Yahwi, ghâgghâr rajul biha sabâb ka'dinto kalimat sab'ina kharifan, è dâlem 70 taon, finnari, è dâlem apoy naraka. È ka'dinto èkoca'aghi lafal sab'in lit taktsir. Kaulâ segghut madâpa' istilah è dâlem bhâsa Arab sab'in, sab'umi'ah, bân lain semacam panèka yadullu ala taktsir, bânnè lit tahdid. Bânnè litahdid, nèka biyasa dhâbuna ghuru dhâr kaulâ, Syekh Mustafa Tilimsani lambâ' waktu ngolang Qawaidul Fiqhiyah, bahas masalah itu. Sab'ina kharifan lit-taqdir. Kharifan yakni musim, yakni setahun. Berrâ'ân oca'. Dhâddhi bâdâ orèng ca'-ngoca' sangko' ta' nyakè'è ka orèng. Justru gara-gara jârèya bâ'na abit bâdâ neng naraka dâ', sakalemat, sakalemat. Nèka dipertegas lagi kalabân hadis Abu Dawud. Hadis hasan. Innar rajula, sangkona lakè', ya la yatakallamu, panèka tenang ngoca' bâsa rajul, bil kalimah, kalabân sakalimat, la yara biha ba'san. Atawa la yura bisa. La yara, ta' ngolè bâsa rajul, biha, kalabân kalimah, ba'san, dâ' ka kajhubâ'ân. Liyudhika bihal qauma. Karena sopajâ magella' bâsa rajul biha kalabân sakalimat al-qauma dâ' kaum. Kan bâdâ orèng kaangghuy magella' orèng, nyakè'è orèng laèn. Kaulâ bân sampèyan. Terserah. Wa innahu la yaqa'u biha ab'ada minas sama'. Bân saongghuna, wa innahu, bân saongghuna kalakowan, la yaqa'u, panèka yaktèna tomèbâ rajul dâ' ka naraka, yakni biha sabab kalimat ab'ada minas sama', kalabân lebbi jauh minas sama' dâri langngè'. Yaqa'u biha ma'nana napa? Yaqa'u biha finnar. Au yaqa'u biha, yakni yaqa'u biha ba'idun an ainillah. Èjhâuwi kabellâsânna Allah, jhâuwân dâri langngè'. Cè' jhâuna. Qala Al-Ghazali, Imam Ghazali adhâbu. Imam Ghazali cè' malolo makènga' bab nyakè'è dâ' orèng laèn. Arada bihi, Rasulullah ngasokanè kalabân sèttong kalimat nèka. Ma fihi idza'u muslimin. Sè nyebabaghi nyakè'è orèng muslim. Wa nahwi duna mujarradil mizah. Bânnè kèng malolo aghâjâ' bânnè. Aghâjâ' sè nyebabaghi nyakè'è orèng muslim. Allah. Bânnya' orèng ketika terros sapora apa-apa. Ghi kadhâng la malè serru sè lènga kan? Anu, nyebbhut parkara ghâjâ' asllina, tapè bâdâ parkara sè èkaghâjâ' nèka talebbi, nyebabaghi nyakè'è. Orèng muslim nèka andi' nilai ongghu neng è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah sè cangghellâ', ka'dinto betul bernilai sè bâdâ neng è atèna orèng muslim. Allah nèka tiba-tiba cemburu, ta' tarèma. Terkadang dâ' ka orèng sè menyala, dâ' ka orèng sè cekka' la ilaha illallah. Ketika dinto sampè' sab'ina kharifan finnar, ay litakthir, laisa litahdid. Lebbi tegas polè nèka sè cè', liyudhika bihal qauma. Malè orèng aghellâ' ngalakka. Sallimna wal muslimin. Wallahu ta'ala a'lam. Rabbana fa